Bueno, ahora sí, la evidencia que estábamos esperando. Una nave que es grabada en Hong Kong, que produce estos sonidos que hemos venido escuchando en todo el mundo. Finalmente la evidencia está aquí, que relaciona a los sonidos con la presencia de naves muy posiblemente extraterrestres. La información con Fernando Correa. El 24 de enero de 2012, mientras una nave nodriza sobrevuela Hong Kong, se captaron estos sonidos extraños llamados las trompetas del apocalipsis. Es la primera ocasión que se documenta la presencia de un ovni que aparentemente está generando estos misteriosos sonidos. ¿Podría ser esta evidencia la respuesta a las trompetas del apocalipsis? Ahora observe con cuidado la nave nodriza. En cámara lenta, la imagen de la nodriza es impresionante. Una esfera desaparece. No existe explicación convencional para esta presencia. Observando nuevamente el video resulta una evidencia trascendental que relaciona el fenómeno ovni y los extraños sonidos que aparentemente están siendo generados por esta nave nodriza. Uno de los primeros antecedentes de las trompetas del apocalipsis se presentó el 11 de agosto del 2011 en la ciudad de Kiev, en Ucrania. También en Budapest, Hungría, el 11 de enero del 2012. Luego en Costa Rica, en la región de Acosta, el 12 de enero del 2012. Además, en Monterrey, México, el 11 de febrero del 2012. ¿Se escucha? ¿Quién sabe? Al día siguiente, 12 de febrero, las trompetas del apocalipsis en la Ciudad de México. Sonidos que nadie ha logrado explicar por completo. Como la presencia de la nave nodriza en Hong Kong, que como una advertencia o una señal, sobrevuela una ciudad de más de 7 millones de habitantes mientras se escuchan estos sonidos misteriosos. Una evidencia que abre la posibilidad de que los ovnis generen las trompetas del apocalipsis. Por lo que en futuras emisiones esta investigación continuará.